viewers khan bishi manu apni ke morom kurise na, takhan opor te apni ki koi? Takhan opor te ami thanks. Aru morom ami ke iman tak 7 saal tak bi napari na tok pai thakise. Hoile bi aji takhan la morom prarthana. इधर मैं सब जाने का। Hello guys, welcome back once again. Sob manu bhal ase koina hope kuri ase. First of all, moi etu updates nadia agete hodai apni khan ke thanks di ase aru Isor ke bi thanks di ase. Etu la bhal din apni khan la support thaka nai, apni khan la donate kura nai, apni khan morom kura nai koile etu bacha la life aji tak thakibo naparu. Aru etu laga medical journey tu tai ketia bi birabole napara laga situation te thakise. Just imagine, 3 years bimar hoise, hospitalize kurise, osor te pharmacist khan ke background nathaka manu ekta hoa karne, baba nathaka, baba bi aru mori jai kena, aru bishi dukh pra didi or tai la ama tai khan enika he hajira te jai kena tai ke pali thaka laga kissa toh moikhan hunibo pari ase. Etu jaga te bishi comfort kurile apni khan la morom thakise. Physically moi la stage moi bi para tak sacrifice kurise. Etia tak major te aru aji good news inia kobo, ahibole din karne moikhan guarantee nai, hoile bi etia tak laga treatment tu 1,50,000 pra takhan treatment tu jai ase de. Etu jatu etia toh poisa toh almost khotom hobole ase. Aru doctor pra koise ki journey, enika medical journey ja time te bishi mon dukh situation bi aise, pura swelling hoi jai kena, face khan pura phuli jai kena, muri jabole ase naki, nohole kile etu hoi ase koa time te, etu tu dawai la reaction ase koina comfort kurise. Etu bishi te bi 7000 plus, 7000 plus la saline enai kobo, iman man thapa. Etu maribole shuru hoi na etia toh kiba hoi jai ase. Tai la bimar toh bishi lamba bimar hoi jabo toh bhal hobole bi lamba lobole doctor pra etu kotha koise. Etu karne discharge kurile order pai na ase, bhal kotha ekta ase. Etu karne ghor te jai kena hospital te ghumai na deri rakhi thakise koile poisa para ketia bi naponjibo. Etu karne toh olabole moikhan bi koi thakise, doctor te jaldi ulaile bhal ase, bhal hoise koile ghor para khabo naki, yate bohi thakise koile moikhan payment dibo naparibo. Why? Because tai khan la poisa para aha nohoi na, through charity para aha etu poisa bi khotom hole ase koi kena tahan ke updates dia nisna bishi understand thakise. Etu ma'am kuntu faith te thaki ase, tai para bi moikhan la opor te assist kuri kena bishi bhal para sai kena etia olop stable hoise. Kotha kuribo napare, saas lobo napare kena thaki na aha, etia kotha kuribo pari ase, even birabole shuru hoi ase. Etu tu bishi dangor blessing, Isor laga morom ekta ase, aru apni khan la contribution para hi etu bacha bi birabo para tu apni khan la contribution para ase, apni khan la prayer para ase, kotha ulai ase, etu apni khan la madad para ase koina viewers khan ke janai di ase. Kun bi nai, tahan la piche te birai dibole, line dikhai dibole, etu howa para blind ekta nisna etu la situation dikhi kena moi tahan ke comfort kurile, moi la time para tak moi physically moi biraise, aru tahan opor te poisa bi limit te enia release kuri kena prosung din apni khan ke updates dia nisna 1 lakhs tu ghor te dise, yate aha bishi 50,000 aru dise, aru remaining poisa etu ase. Huge amount moikhan ke bless kurise de, etu bacha opor te bless kura laga etu poisa ase. Etia count nokori thakibo, piche te tai la ama osor te pura count kuri kena yate poisa kiman thakibo apni khan bhabna kurina rukhi thakibi. Tai la osor te hi count kuri kena poisa iman ase de koina ama la osor te di dibole ase. Etu karne toh apni khan sai thakibi, aru aji hospital, etia bi hospital moi jai kena etu kiman payment due ase, etu khan laga dawai khan toh direct direct kini na loise de, hoile bi bed laga thakibo, doctor laga charges khan bi thaki toh na, etu khan laga service laga alag alag thakibo la. So etu khan la payment toh kiman due ase ama la hat te thaka para dibo, aru napunjile yate para dibo. Di kena tahan la hat te, tahan la poisa ase, moi la poisa nohoi. To pura tahan ke bi transparency kuri kena aha nisna, etia bi end up kuri dibole mon ase ki moi etu poisa di dile mon aram ekta pai jabole ase. Etu karne transaction tak bi najai kena moi ena bohi thakise. So aji para toh etu hand over kuri dibo aru discharge kurina kote jai ase updates dibo, aru last result tahan doctor khan ki koi ase etu sob toh apni khan opor te moi dikhai dibole try kuribo de koina viewers khan opor te janai di ase. Keep watching, aru moikhan ki ki kuri ase, aru tahan la last updates ki thakibo, aru bosti te jabo na yate bohibo lagibo, etu khan sob toh tahan logot kotha pati kena apni khan opor te poisa kiman count kuri kena, moikhan di na shuru hoa para shuru kuri kena etia yate kiman bachi na ase, etu sob toh tate calculate kuri na apni khan opor te janai dibo koina viewers khan opor te janai di ase. Yes guys, apni khan ke updates di ase. First of all, thank you so much each and every one of you. Kun kun sai ase. Charity jai kena more than 2 lakhs poisa itu aise. Itu aha para itu bacha la life to bachai dibole pari ase. Etia bi apni khan la prayer and support bishi lagi ase. Aji hospital para luckily release kurile jaga te hoi jaise. Kunuba ghor te, tahan la cousin khan la ghor te rakhi dibo. Ena rakhi di kena after 7 days re-check up karne ahibo. Dawai sawai machine ki lobole ase itu sob to loi kena aji release kuri ase. Poisa exact amount kiman jaise aru kiman tak thuri kena ase ama para, etu sob to apni khan opor te, apni khan dia manu khan ase, apni khan ke updates dibo de koina. Etia hospital para na olai ja kene apni khan dikhibo pari ase. Etia to buhibo pari ase, birabole pari ase, saas bi lobole na pari kena thaka to. Etu sob to Isor morom apni khan laga prayer and support para ase de koina viewers khan opor te etu janai di ase. Aru etu hospital laga doctor tai para lead kuri kena eman bhal para sai dise, nurse khan kiman manu aru yate physically yate viewers khan ahi kena log pai kena ama bhuini bhai khan te morom kura khan te bi thanks di ase de koina Isor para apni khan ke bless kuri dibi koina janai di ase. Ghor te pongjibo, poisa kiman bachi na ase aru ki ki updates loi jabole ase. Etia Vizo bi moi la osor te ase, tai bi charity karne moi ke madad kuri kena eki logote moikhan bana laga ase. Etu sob details to janibo karne ghor te banabo, etia bishi noisy hobo, bitor te enika banai thakise koile to manu bi disturb hobole ase, etu karne apni khan opor te etu updates di di ase. Aji bi yate buhi kena apni khan sob ke thanks di ase aru Isor te thanks di ase. Bhabna kuri thaka nai ki enika la situation ekta te pongjibo nai. Etia bi completely bhal hoise koa tu nohoi. Hoile bi discharge kuribole jaga te ahi jaise ki tai improve hoi jaise. Dawai khai na ghor te hi olop din buhi kena re-check up karne jabole hoise de koina viewers khan opor te janai di ase. Ketia donation laga kiba ekta jai, nohole charity khan ja, etu cheez ke sob manu curiosity thake, kiman poisa ahishe na, nohole kinika takhan laga kam tu medical journey tu jai ase na, enika na. Etu karne updates tu bar bar di ase. Aji ending ekta nisna hobo, etu updates medical journey laga. Re-check up khan laga tu kam lagise koile he apni khan ke updates dibo. Hoile bi hospital para aji olabo parise de koina viewers khan opor te first te etu thanks dia janai di ase. Etu tu bhabna he kora nai moikhan sob. Tahan bi believe kora nai, moi bi etu scene te pongjibo niki, enika tu bhabna he thaka nai. Over serious lagise, bishi mon dukh. Pongji kena moi bi tate ghor te video kita banabole shuru hoise, emotional, mane, suku pani jama kuri jai kena, aha, etu kile iman serious hoi ase, enika mon dukh te thakise. Hoile bi bishi dangor, apni khan la morom aru Isor la morom, aru apni khan la madad dangor para etu jaga te ahise de koina, koile khotom nohoa laga apni khan ke thanks janai di ase. Apni khan koa nisna, cash te pura di dibo koile bi, etu jaga te hospital te, mane, ekta bhoi lagi bole bi ekta ase, poisa la kam ekta ase. Aru media para hi manu, dunia manu dikhi na etu kam tu kuribole olai. Etu karne tu hisab kuri kena 1 lakhs first dibole shuru kurise, journey start nokura age te apni khan ke dikhaise. Hospital te aha piche te 1 lakhs khotom hobole time te 50,000 etu dise prosung din. Di kena etia bi etu khotom hoi ase. Some thousand hi, 4-5 thousand enika bi pongji ase na, enika hi bachi na ase ama la hat te. Aru aji bi apni khan opor te etu poisa laga bundle dikhai di ase. Etu poisa kiman ase, sob milai kena kiman poisa ahise, etu fully apni khan opor te updates tu dibo de koina first te intro part te etu koi di ase. Kotha kuribole pari thaka nai, saas lobole tak bi tan hoi kena kotha kura tu bishi dangor, mane problem ekta karne hoi kena eneka thakise. So Jangpha olop kotha kura apni khan ke dikhai dibo. Takhan la opor te bi thanks. Aru morom ami ke iman tak saas lobole tak bi napari na dukh pai thakise. Hoile bi aji takhan la morom prarthana, physical aro poisa toka ba kiba hoile bi madad kuri kena moi ke iman tak pongchai dia bhal kuri dia thanks dise. Thank you so much. So, ami khan dikhibo pari ase na, etu tu miracle ekta ase moikhan sob karne na. Viewers khan ke moi khushi pa laga aji etia eneka tak bi napongjibo naki koina bishi mon dukh pra thakise aro sukut pani loi kena hospital tak bacha kinaka bachi kena olop bachi kena khorabo na, dead body loi kena khorabo na koina sapna nisina pongjise. Viewers khan laga sai thaka bacha khan moi khan sukut pani ula bishi nam puribole napare jaga te kot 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 pra sai kena ami khan ke madad di kena prayer madad pra shuru hoi kena kiman nija te thaka poisa pra madad kuri kena aji tak olai ase. Te bishi khushi paise. Ni khan pra pratna kura morom shuru hoi na toka poisa pra aji tak iman bhal kuri dia pongjai dise aro aji hospital pra aji olop bhal hoi kena release kurishe. Etia bi 7 days piche te re-check up ahibi ena koi kena ase. Sob kiman jun pra sai ase, sob ke thanks di ase. Isor pra modot di kena aro apni khan pra modot pra iman tak punchai dise. Kokai toh ena ahana, ena ana la nohoi, tai toh saas lobole bi napari na, manu pra tai ke thura bi najani na ana la ase. Toh tai etia toh kotha kobole bi pari ase, khabole bi pari ase. Etu toh Isor morom, etu opor te apni khan la madad para, apni khan la poisa toka te nohoi na, prayer te bi madad kura karne, prayer support karne dia karne hi etia tai ena kha bi khai ase, bera bi berai ase, kotha bi kobole para toh apni khan te ekdam khushi pa la, ekdam thank you bi enough nohoi apni khan te, moi etu koa la toh. Nahone ama moikhan toh eku dibole napare, hoile bi Isor para jane, Isor para apni khan la rasta khuli dibo, Isor para apni khan te blessing kuribo, apni khan la family te. Aro moi ghor te thaka te bi moi te hat te aina bi dishe, aro yate YouTuber khan para bi, brother Tinglem para nohoi na, brother Semi para nohoi na, bishi manu moi naam tu eman najane hoile bi, bishi manu para take up kurina ena tahan te brother Tinglem te ena ki ki kurina help kurishe, ena karne bishi khushi paishe apni khan sob te, apni khan karne hi para ase, apni khan karne hi tai etia yate kotha kobole para toh, moikhan osor te ena thaka toh, apni khan karne hi ase de koina apni khan te khushi pa la, aro Isor la morom toh eman tak dangor ase koina aji jani paishe moi, ena hoina apni khan sob te khushi pa la, apni khan karne hi aji tai yate ena bohina hospital para ena olop bhal hoina ena olaishe de koina apni khan te etu khushi, ekdam khushi pa la etu kot janai di ase. Thank you so much. Tai khan la side pra vote of thanks age te koa nishina, etu dangor blessing ekta ke return kurile eku nathakibo. Hoile bi tai khan la prayer and like Isor ke hi wish kuri ase ki kiman manu donate kuri di ase aru etu life enika jaga te pohonchai di ase. Isor pra dangor bless kuri koina janai di ase. Yate moi aji hi bhal pra disclose kuri di ase. Moi YouTube banabole shuru kurise. Etu serious patient ekta, tai khan la condition, story tu moi repeat nakuribo, sob huni loise moikhan, kiman dukh te thakise na. So, etu time te Tonpha Behem, etia sai thakise koile, Tonpha Behem family members khan, tai khan take up kurise, moi la piche te. Next day, etia Vizo, yate moi la cameraman karne tai buhi ase, aji bi hospital te discharge kuribole ase koi kena khobor di kena, tai pra hi madad kurina, eki logote patient yate pohonchai dibole tak tai madad kurise, tai la vlogs te bi tai content ekta karne etu charity la content uthai kena tai la side pra bi madad kura bishi thakise. Every video ke moi la account etu kiba thali na thakise. So sob laga madad toh ekta jaga te pohoncha la ase. Aru etu bishi te Akito Sumi Vlogs tai laga Facebook la page tai toh bishi dangor ekta ase. So etu laga te highlight kura la ekta thakise. Saimi Vlogs pra aru take up kurise. Toh moikhan sob mili kena etu charity aru etu bhai Zangpha na, tai la life save kuribole mission ke toh moi ekla nohoi de koina. Etia moi la friends YouTubers khan kiman ase, tahan ke bi bishi thanks di ase, aru tai la family members khan kiman manu donate kuri ase. Apni khan bi enekai support kuri thakibi. Alag alag moikhan toh content creator ekta koi kena dukh pa jaga koa time te nai kobole napari kena enekai birai jai ase. Etu karne etu life save kura toh mission dangor ekta karne moikhan accept kure. Manu life opor te ki ase etu bhabna kura time te aru dukh pa jaga te manu aha toh add up karne extra karne aha nohoi, nathaka karne hi ahi ase. Etu bhabna kuri kena kiman Naga manu khan donate kuri dise, apni khan sob te thanks dia janai di ase. Etia poisa laga pura details apni khan ke tu koi kena aise, dia manu khan ke etu safa safi koa nai koile toh moikhan karne bi mon satisfy ekta nathake. First te 1 lakhs ama la hat te dise, ghor te moikhan journey shuru nakura age te ama la hat te 1 lakhs di na journey tate para shuru hoise. Apni khan la poisa para pura biraise de. Etu aha la din para shuru kurina. Aro poisa toh kiman spend kuri ase, etia ama bi sob likhi na ase. Moi ke dikhabo, ena jaise, ena jaise kobole na. So, etu sob toh ama la hat para hi poisa toh use kuri ase de. Ena kuri kena 1 lakhs toh mane khotom hobole jaga te hoi jaise. Etu karne 50,000 moi aro add kuri dise. Aro 50,000 bi etia toh, etia discharge kuribole jaga te hua time te toh khotom hoi kena etia some thousands hi baji na ase, 2-3 thousand tai la hat te baji na ase. Yate khora tak major te etu use kuri kena aise. Aji bi etu account te exact kiman ahishe koile toh, etia moi la hat te 1,02,860 rupees la account te balance karne thakishe. etu completely olai ase. Aro etu bimar toh sob khotom hoise koa nohoi, discharge kurai ase. After 7 days, etu tate aro jabo. Jai kena tai khan re-check up kuri kena, dawai change kuribo na, kinia system te jabo, etu bishi te decision. To bhal wala hoile bhal, age te aha hisab te compare kurile, birabole pari ase etia. Kotha kuribo pari ase, apni khan dikhi ase. Bhat sat thik pra khai ase etu karne. Tai khan ke bi encourage kuri ase, kha lua thik pra khilabo aro etia ama la hat te rakhile bi moi tai khan ke koi thakibole ase. Kinika jai ase, apni khan ke updates dibo. Patient kinika ase, etu updates sob to jai ja time te kinika kurise, etu di ase de koi na. Moi la side pra etia YouTubers khan kiman ase, apni khan sai thakile bi moikhan eki logote machine kura la poisa toh iman bachi na ase, etu poisa toh ama la hat te di di ase de koi na viewers khan opor te janai di ase. So, khushi pai ase, etu ekta speechless bi hoi ase, mane bhabna nakura jaga te enika pongja, aro etu tu sobse Isor ke thanks dibo. Kiman manu donate kurise, nichu ke thaka blessing share kurise, aji Jangpha moikhan osor te wish kura nisna enia uthi ase. Kali porsu aro bhal hoi jai kena pura normal te ghurai jabo karne apni khan bi prayer te remember kuri dibi, aro apni khan la family members khan prayer meeting time te moikhan karne bi pray kuri dibi, jaga jaga te bera time te, aro jai ja time te kinika madad kurina ase, ahibole din te bi nichu la blessing ekta share kurina, kunuba life save kura toh hodai blessing karne loi kena enika cooperate kuri thakibo koina viewers khan opor janai di ase. Thank you so much for watching. May God bless you all and see you in next video.